tiso viwe Jesus Christa uke lake liu zananu geni Jubilee delia se pete petrosa mu gelushiawe uko chido ko Union Baptist Church ke hu kiunu u ke huwe tiche hepengu prakelie Jubilee ni sedem hatoko chilite muche uko gershom hato chego medzi tatyo Jehovah tezie geche viwe getzali chpie nza tegeche vi hey gerpie to kisegi no here krele kreptor geche mu tevagi dia to besigeche Jehovah ke krie redirli ke mo haki pori jatayamo po ungu ke meje po telaja sako tiso dua ke sa sibaya nke dia to jasale Vorlie, Gelipia Jovaki, Sheke, Uke Mithe Prapo Chepie, Uke Lakilie, Jikriu Kisheke, Getezia Kakasha Sedi Pomodze Nuvorlie Ke, Ugo Gelidi, Uke Mithe Chepie, Pokishache. Teru zapuza yepete Jehovah viwe. Fekel hogeba tiu vordi zogelela. Uke penafa pezitor. Umi pobogeja tenununu nipu tezidi poteja ngulike. Ugo kezedi nipu no dia tozo. No higo kelhugi dia tozo. No higo ngumejidi higo unginu ki dia tohovo higo zoe geja. Zaliku ngo program no tubige ba zaliku po hau ke lido nipu no die tozo nipu no die tozo
Resoje que Dieu resoje, zapuzaye te se trupe te jisuvie, resoje que Dieu resoje. Anipu noja zale an ke ko leke siki no ungo zale ke zedi u ke penofa ke ja ungo ke ja ungo meji ke ja hago lady ke lipi po za sedo ke ugo ke zedi noja zale ke ja zale hausela do pete ke se thale do mo
Pupo Nsedio, how Bisidi, UBC DJ, Hipping Mu Zigilie, Zali, Team Song City, Bas Logo, Petekazidi, how Kidilado. Zali Kukere Sorunabaho.
우거 지디 게 테러리 게 톨레스 프레도 시리고 그리브디 헤디에 빙구 보누 게레세 on puker krito akipenofa mu ke diu mu akeshasie nza se sitio Jehovah ja jiu pose pikeshe mese mu pokejas fe ke zo ke li fmo nzapuzaye terfu keja kerokrie mu nmato ungocheko medodo mie nkevi keja rokra keto puto mu nkemito pu kelito Jehovah mi pette givia mu ke mejepie pomhato pette moba ukwe nke di ke meye putio mu nke ko ke putio temi no ki pomhato keja mu po ke di ke mesze pu ke tola nke die ke sashe ke ba ke di mu nervie te pu petenu baya Jehovah po die petenu die toya mu pom hato petenu mu ke meje ni ke chatsilidio ko ke jogaju si ke jogaju ba ke jogaju Ger kreto ke penyofe Yosi agajau motel heke chachie yosi gedu tetseteru zapuzaye pette nviewe ti kataki no hekronyokopo Heshe Krohishidi Union Baptist Church Kohima Hauha Sedekelela Ketezia Kapientia Dichi Hepengu Revehanu Temikekra Gehu Hau Pieu Kehuche Gehu Hau Ha Fetevordi Tejakekra Mukeliagola Heko Ketezia Kapientia way Hekrono Kekrari Hedzeremia Kekrari Here cromie ke krari mu here siezemie henyo hoshiri vordi tieti sojahu ha tsole mogata chite deri uko nzedi jubilee ke tho inker linu bagata peledi heko nu tefu mu heko niawe ke kriye ke penefe heko rosho habu nhodze lile ke se rosho chichi Pupoki nzatsedo isi Jesus heko messewe heko hamumeleke bako Jesus heko ki vortulete musala heko nisedi nipun hodzunu vorba no nzayepe sedi techahaw haket sucheledi nto nzayepe heko kel hotsedi heko bu nginunu tejangu kelye chichi Nipu zero nza tegeje nza yeho pesigeje heko bu tiaho ha nigelenu potela chegatao monye siegel humye buri how ha hisivogatola no tie hichu pushiri vorgato pushiri japyetsdi ukobu vorgato kunu puposie pupodin tajaki egacha njapucheki sivolekevi no worke mochie sivochedin ki chayawe nipu heko dojego chilidi vorn hodzunuba nondo njiepi sedi techahagi sedi ntejabu
hekom hatom hatche pette kogi work le chichi getche no shiri ndie ke prono shiri njapu por hike kriga chunu cheke chego shiri ndie ke zaga chego no shiri siro heko nker shuno shiri siro chepu no kepes kepe kroga cha pette ni pu heko bu heko nidi nile ke vich chichi non to haidi hekom hato chisavogo to pette kuno shiri nto zayechli mo nteja khapie ke vor pette chedi Jesu Christus on chashwe. Amen. Tie October Ramafatata Disuzo hanye Dijini po Gritafidi hitian se Diji hipungu gatagi Ukrunyogo Jengo ge hubaya gaja tatsun nu ge hugerito ge huli the Union Baptist Church Sadeliway Tachateru Kabe Kapanifu Ziaway Chiligo Kribudi Hidia Pungu Die Pupoe Matoket Sebe Pugekrugi Studio Sidin Matoga Job Pupe Si Studio Ukrainogo Ukabanifu give you City Union Baptist Church Sadelie City Tivor Tichi Hipungu Tichi Ho Zokelila Kapanifu Tajiga Kali Ganzataway Dibo me jidi liro tiengo mesele Kapanifu ga Zhao Poke View Sipesu Mu Gato Nutalidi Ge Yilabe La Shirgaza Pu Zalagasawa Ngo mesele Gazose Gazala Seway Disogazao Sekelila unita mu unur mejitawe unita ga gramana ke banyafa tiji hepengu ngoza vorsde shela zaboliro unu mejita ke gramana ukratamie ukronyo ukrimega kra tivorongoze que Benjamin que Benjamin te dice Dio sur le mogadala deri aga beleza o gorvo tigi mi gozeri tie o gonita we que eso aga pelewe Ngo vortiji hepengu solide Bible ke pugi midi vort zogli nunu dolasre ke suse ngo cheta sala ngo tiji hepengu nu chiga vor je chiga hesali mo shu ke suse ke za sije Moses Groboliro Ngo Tseki Hisal Smoga Sholiro Diligi Vigaza Hotsagazanu Ngo Hadzagi Tseki Hisasmojude Christa Mikroto Gafaoshi Noe Fepakasamojude Sashi Gato de Gaprunushi Hadzagi Prepasusagoli Mulepe Susago Moshogata Tibude Gachanuri Uka Pakasasa di Gabenefumado Fugazahoshi Salasamos away get as say go cheses ye. Sashiri get to the boogie me, Honio Kili, the boogasigi me. Ngo Hazatigi, Hazagiri, Honio creep across almost away get as say what cheses ye. The Clamanda, what did you happen to the words on there? Salah, the last asset to Honu, to get here, to pay visa some more sugar, so say, Bauri, you be seen. Progo cheseje ngo tiji hebungu tu volde to laso to honungo to ge hesa somosho mu to pe vise sa somosho ge tse ani go chesawe a Union Baptist Church pastors go bitogo dikongo mu ge hu progo bete sunu ge ni se je do vor ba u so mi go shi u ge kimi go shi ni go zeliwe ge tse ni go be si so ho
有个白以后，有天我的那个第几些本个年好呢，个天气卡个本年不知道个时候呢，那个在个不过来个时候啦，个你些有个这里，么个本年不这边有个不得知世界，有个白日。uko sewa da ze souvenir ze mi peteri teze ke vir ya uko sewa da no teze ke vika kra ba. It is like a good storybook. Topics pie writers ko zo ge zo chmo deri ke vor ko ke khet tu di vor le. Sako Prakashaki Bible ze Old Testament and New Testament story. Hanye kesa story pozo kecha kemhe u ke penyufa ze mo UBC ke pelemye keria thogo ze do ke lumye la nuna mo teshe ke huki churches ko thale tumo moshi keche hora scary mi chezo keche si keche ritu ba ukori ukapenya fazeu no ukori part of the story, part of the big story of God keche ngulie UBC chekesha ko mo chekesha ke kra je saba premenyosuru pokeme vi akengu diekeridi pushdo. The stories will help us to teach each other who we are. The stories will help us to learn how to stay together as a church. Kim hedi ke huno ke zepo sabaliviga. And they will help us to see clearly things that are wrong with the believers. Mission hakuri silito. The stories will help us to pass on faith and moral values. Potu kechu ke yelape unyonyo silito, sileketo, sakuringulito.
uko sewe dauliro magazine popularity kawaya keche kemhe kawa tuoro creatorzo per keshimye pettebu tajanguliji idi jasya paper kevi tobise choho mu pokuri shase photori grass sebaho zero page 176 kribudi hitenya soru sala mesi sete ha bevdi to be commercial ki krupetebu seveda popo pe pregdola several baho kenyo kyo kawali ro kitie uzaza teri bado uviza teri bado nye ya piliji tie vorle mokata ko so du vorle ro uko yari ngu prelido kyo kinu zala ke chozo motato de chabosa UBC founders sede ke soko kapatao dike zelian rabbi uko ze ke bazote ke penyofeto por goseto tie UBC bu pose ni pu zaye chul leketola po pe shabie uko zwe po mu po kinumie Mrs. Ningulari vor uko zeke huba hala unie pesie sedo kapatao dike zelengze pu samodari seve danu po zenguledo uko seve dao release chosaketola je kapatao dike zeleng kiesaya po seve dao release chosaliro uko pete ke ninu je das sesake Katsabi would hear for how Bishop Oye, Tari Kamazalizada, Deripuli Kamazada, Memory Bamatazo Shiri, Nico, Akinume Nebude, Mo Abu releases a jig, Tala, Teho Alamo, there Nipu po glory, La Pozapuza Yesokalit, Seligatola, Aho Sesewo, Sese Anukatezi, the Sabukenya, how Sekalise, Hoyo, Potika, the Pusiti. For the glory of the Lord and for his name's sake, I declare this fortunate for his glory. Praise the Lord. God bless. je kapatao bu de chabo petegi pusudo Thank you. po peje Thank you. Allow me to say a word of gratitude. I'm so thankful to the UBC church member. You have asked the oldest man to speak even today's few words. God in his presence has presented this Jubilee, the rejoicing day. But if you look into the biography of the living God written by Moses in Exodus number 25, you will see that the rejoicing day, but in between chapter 23 and 24, there's a beautiful story. God has given us his body, but he has the light of the world. But the light to be signed into the world is we are responsible. And we have to take the living bread, the word of God, and we have to take the name of Jesus Christ. This is the assignment given to UBC from the beginning. We do not call it as a tribe, as an affinity, but we call Union Baptist Church. In the morning, the purpose of in the morning worship is for all the Tingidia speaking people. And then afternoon is for all the English learning people. So make friendship
to all the Tengide speaking people in the morning and give the message of the cross of the Lord. That is the total forgiveness, and that is a universal word, whosoever give you, accept Christ and eternal life. And then when you go into this, the message give to them the culture of the cross. The culture of the cross is forgiveness, universal language, whosoever, and eternal life at that moment, no delay. But when we go into the culture of the custom and the duty, Jesus Christ is killed. So in heaven, the permanent mark for Jesus' body is we have done by our culture of the cross. When Jesus was crucifying, Pilate asked, we have the custom to release one prisoner. But they say, we have the custom to release, so Christ to be killed. We have to kill from our custom. So practice of the custom and the tradition kill Jesus Christ. But the culture of the cross give total forgiveness and the universal word, whosoever, and eternal life. May this be known into all of us, and let us live accordingly. In Jesus' name I say, Amen. Apodike zeliang peje not mhasiko sevordi heko zeke zake sa mo heko cheke sala peje mo nkelula yepu tezie yawe ukehu no Listra band liro 1980s telaki sedelie mutali krohau kemengu liro peleke momie morim hadie cheke tomie bu uko ferenadi yepu ke krie sikelie kemengu ginu sed Tie tali krohau utio uchau nu ke penyuva japuche pevis seba ben hau nu Reverend Mieseri ba uko kelhula ke penyuva peje yawe. Listra Band was one of the first Christian rock bands in Nagaland. It was formed in the late 1980s with the purpose of reaching out to non-believers and addicts through music. The members of the band are serving the Lord faithfully in their respective fields, and 3 among them are reverends. Muba hujeri higo donunu homie liro utame choda kizoze ka kokatala sidi jisugri ginu relikatala salat zuzasi po sedino higo tababo bekame chobeza ba hujeri azo kargrano There is a way that leads to life, the few that find it never die. Past mountain peaks, raised white with snow, the way grows brighter as it goes. There is a road inside of you, inside of me there is one too. No stumbling pilgrim in the dark, the road to Zion's in your heart, the road to Zion's in your heart. The river runs beside the road, its waters living as they flow. In liquid voice, the water calls. On thirsty knees, the pilgrim falls. There is a road inside of you, inside of me. There is one too. No stumbling pilgrim in the dark. The road to Zion's in your heart. The road to Zion's in your heart.
shadow, dark and cold, lays like a mist across the road. But be encouraged by the sign, where there's a shadow, there's a light. There is a road inside of you, inside of me there is one too. No stumbling pilgrim in the dark, the road to Zion's in your heart, the road to Zion's in your heart. Sometimes it's good to look back down. We've come so far, we've gained such ground. But joy is not in where we've been. Joy is who's waiting at the end. There is a road inside of you, inside of me there is one too. No stumbling pilgrim in the dark, the road to Zion's in your heart, the road to Zion's in your heart, the road to Zion's in your heart. Jehovah Kekrila, Poketse, Jehovah Tselije, Nese Pete, Popu Kerkele, Neteme Pete, Po Krile, Kritor Gajala, Jiu Jehovah Mato, Gachachi Baya, Ne Jehovah Tselije, Jesu Christazanu, Geniseri, Worgaba Pete, Kelusia, Sashe Bahuri, Angami Baptist Church Council Zanunu, Te, UBC ke hubo, ABCC ke hubo, Jubilee Tichi Hepengu Golden Jubilee, how Chagaba, how Uni Torgaja, Sedi, Pesedi, UBC Pastor, Di Congo, Kratatsagabago, Shirocha Perpete, Shiro Bahuri Chedo, Ugo Gabato, Ugo CM. Tarugapa, Gado Nipimu Pokinume, Uneri Roba, Uneri Sa, Idi, Kenisedi, Pete, Kelushawe. Sido, Angamime, Kehu Krebodi, Kergap Kropo Gabago, Pete Sadunu, Home, Sido Vorhaka Balivi, Batsomolivi, Dari Pete Sanunu, Ukehu UBC. Ugabanobu Kritori, Haka Jatchabise, Kehu Hautsagese, Auha, Kenisedi Kelusia. So she, Azeho, Yori Pusavade, Ah, Keluzali Roche, Tiche, Hisro, Tatao, Tasa Devare, Musigajanu, Tiche, Hidegi Borine, Borde, UBC Awa, Moverde. UBC Lero for Zenu teaching you, Catafadi, Hitena Segi, who said the letter to Vare. Kehura Kehu, Keretozomo, Nagabozarke Hulero, Sumaza, 58 key, said it there. There is a share, Kehura Salobahanoha, Kehuchalagapar, UBC, Kehu Kereo there. Angami me, Renaka Krigajunu. Kedinu go sederi, Kehu Kropargajo Petesiva, Ugo crew there, Kedilero. There is Sudunu, Kehuchaledi, Kehuchake Zasadi, Ernad Gunuvole, Shivordi, UBC, Liro, Selobanu, Kehuki, Kereto, Shizaki, Keridi, Salapargajunuba. Muchevori teach Hepengure,
Unichunu, Tejasida, Shivordi, Abisisinuladi, Late Hotsakale, Tigi, Ukikuzavordi, Ibisinu, Kehuvar, Programbaga Mopatakadu, Ibisinu Kehuya, Uno Nogoliro to Sunday School Nunu Patasher, Shidiche, Homeser, Kiara, J. Shidi Crisarode. That's Shidi, Vijay, you be singu gavor, Che Tichi Hepengu on the work as a tiki, Ude, Che Do, Ugo Gato, Dika Zalane, Zelene, or B, Founder Go, Bazo Gadari Pusha. Hakasabo, Morike Hubotsero, Founder Grubovaya, Mus Goginu, Ralidi, Kehume Messeria, Sotoidi Porime Pomo, Gasaguluro, Kijuzeke Kore, Ernumo Sakajabo, Dari Kijuzeke Coprebozo, Masaka Medi, Che, Unonogo, Mo Nichuzago, Sherry. Je go debo ke medi phu boy phu ke krugi ja puche se am thetse puche ja ga to te chi je he pengu hanu UBC go thetse ki medi surely mu che ki mewa mu hase ki lawda ege je su ha pesisi do ga tha ti so ja hola pu ke banova chemu pu ke banova zabu zapu jai chale mo shiro UBC bu po tha ja se di visa ko bo se ke le Yahubo Chesa Bugale Chiliche, ABCC Zosedi to Bushia, Nipu Jabe, Sus Jedi. So she UBC ha Mover Gajamu Sigaja Ugo Hanunu, ABCC Gratameka Crabasessa, Late Homeka Crabasessa, Nipu Late Homeka Crabu Anusale. Missionary Mekakra, ABCC Nerbimo, Chazuvo de Zaputsule. Serbimo, Ugo State Nushere, Government Kiati Nushere, Kazame Kakra Nushere, Kenyi Mekakra Nushere, Grotakavi Kakra Nupesele. Kehu Kakra Nunu, Church Planting Chile, Kohima Townu, UBC, Tichi Pengu Donu. Kehuche, Tepfer Karakore, no go petedu, you be seen nobody, Pesagaza, Pokraw. Hamedi, UBCCA, Ugabanova Josadi, Hakakra, Salidaje, Moni Pua, Ugosedi, Hakazats word, Mo Sasavomor, Mo Sula, Tichi Hepenguha, Niza. Mo Ugabanova Tazisa. Shiro Gapanova Zapu Hawa, Sepaza Sasagaja, Messe, Musatoidi, Sepaza Savagaja, Musudi, Ugabanova Semu, UBC Pezemu, Niawe. Tedzakahuraza, Hamemo Tichaping Ubugaragi, Dugo Peteri Pichamago Suprema. Garigo Tator, Kikavia Guadza. Most Kizedi, Collocal Granulu, Kehukazabu said away, Habu Chedawero, UBC, Japanot told you, Kehu got sever. Much Patagonuri, where ABCC let Tochega the new Muvorgaza, UBC, ABCC Cray Tower. Hapoche, Lamu, UBCC said to the new Matsala, Kakroy Lalaza. The Glonia, local Grandunu, Hagaza Patacace, Musago Patenu, UBC, who Capanoto, Musagam Hedi, U ABCC, who were Nagame Salo Banu, Nagame Patenu, Crohibagaza, Kehusa, UBCC Zoe. Musala, Ugabanova, Gekre, Tedza and Butter, Mo Hanunu, Nuwagaza, Tedza. Kamatsuko Cheshire, Kertagvis, etc. ABCC News 30 Editsavache. Revendell, Pastor Portage, ABCC do field director. Musa Kamedi, Jeugo UBCC,
Tazapuro Kerkalo de Leto Kerkrashuri ABCC Pipfava NBCC Pipfava Mersakamedi Leto Kerkrachaba Gadala Nipu Bezetore UBCC Bulu Vogarati Gunuri Gabanova Tajasadi Lugavortoidi Cherry Mukanori Sidi ABCC Kehu Trouble Me Nipula Hagazat Kehubo Sivo Morto Tiche Pengu Hanunu Sedalari Nergo di Combori Pugasatori Vika has Hagadade Tasabugajasu Semoswe Ugabanova Hagazat Visedi Ugoke Huchasa Musala Unia Mo Vorgato Tiguluri Ugabanova Jabise UBC Huchasasidi Hakazatsa Sasamu Hanunu U Angamime Bimanja Nagame Bunuri Tajakasangulimu Hakavinu Sabokali Selice Nipubu Jabise Workaba Patego Muvor Solegamo Patagori Sosajedi Nipuji Suzano Magosedi Pusham ABCC Zano Kenisedi Workaba Pate Kevor Solegamo Patagori Kelushawe Amen.
Achido Gatolesa Prepie Uko Gezalie Ketoliro. Paul Tupie Timothy Kikesu Kenyeu. Tute Po Kusoku Senanukir Diekazo. Timothy Kenyeu. Tute Po Kusoku Senanukir Diekazo. 2 Timothy chapter 1 verses 3 to 14. Potsano chayu. Keteje mu tsuket tsutefu kesa. A tevari kinheri. Akechanu ndrakra keseki. Tiedze aputsanyoko poreshokevor. Mu ari anu apejomodi poreshoya keja. Uke penyofe teje ke kraliel hobaya. Non hidze pekru kesa rakradi anilie. An kepeleri rakraba. Kepelesu. Tiedze ntsafe lui. Mu njo iwoniki unyenu. Ketio kepeleu. Mu kepelesu nutio tu ketze asiba. Haula a tiedze aje hapie ngi keseki. No uke penyofe kinu haprongu keliu. Nbusu tsepetu si tulie nudi. A ntarho lasya. Ke krilamone uke penyofe ke michiro febie ntsemone. Ke ko mu ke krie. Mu uke teke reketse rofu bie utsewate. Siro unyipu zapu ketse. Mori ake die tseketsela mengata hije. Deri dili ke view zapula. Uke penyofe ke kono tadi. Aze ke mejelije. Po uke la ke lie mu ke mesa. Ke kiuse uke lete. Su hatolamo. Deri po medo. Mu ungu ke mejelazo. Peteko sedekelie modze. Krista ginu ngu kemeje haupie utswate. Deri unke lakelio Krista Jesu ke vorzedi. Jiwe su pie umingu siswate. Poe ke shepe wadi dile ke viu ginu. Jerita lilho. Jerita liekelho kelhu pie. Utsesete. Dili kevi hau. La abu. Peshemi po. Tse. Apostle tse. Mu kepetami pori tsete. Musu la. A kemeje ke tse hako ringulie. Deri sala. A mengabamo. Ke krilamone ai. Popele tuo ketau. Asu si tuo yazo. Mu am hapie. Po peleke wau. Po su regose di soza su solie viketse asitu bazo. No akinu sikelie ke patadie po tu ketseko tezetza sebalie. Jesu Christa kinu ke vor ke pele mu ke krinu tazolie. Nu tuo keta ke mesarofe ke kununu. Kini pie npelese waketau regose tuo solie. Ni pubu jabie po dia tsukom horisa semu renne kelie ko peteri tsasa kene. Amen. Reverend Vilodi Sakrie uke hunu nusier. Po sanctuary choir no ke pekrodi japucha. Kresarer krotho se mu associate pastor Richa. Po Che Town Baptist Church Dimapur no pastor Cheba. Temike kra po japu die renedi tejangule bawe. Po busir di generation to generation a message to keep. Chayo nunu ke penyofo die ke zashityo. Po ke lula ke penyofo pezie mu uke hu zanunu uniwe ke tse zasi popie po pesiseto. Advance period.
unipu Jesu zanu vorga ba pete kellusha yawe terianu ukehu Town Baptist Church Dimapur mu aki krusunu nyugo pete kellusha ya puti ke vi haungu liedi abu tie vor ukehu tichie hepengu pichakeli haunu vordi keze ukrom yeze kengu lasalie keze nipur sholali ki viti hori khapie akatsala nipu pejeba ukehu pejie potike vi hau khapie akatsala vordi temi kekra udzremie ukranyo ukratamie ushezamie koringula sadi unithorba adimapurnu kelie thotsgada tichie kere thenie tida doje chekenyo vorzoliamo deri vor kejengu kasigi uni sebaya thienyo ko kehu bori ukehu rudi Jubilee ni hau rudi vor ke liye pette peje gazari pusiya useye ke semie ukratamie ukehu kratamie doshiri lukia haki chao tsenu tudi vordi tie jabie ukehu tsodo gazala ke penyefe tejemu nyuguri pete pejewe a nyepu diununu kazagadam hodza a zekroburi piekazasana a kehu haununu share nichu zago mikrobo asimoda livi deri pizza zago asibado ndepu gesa kemihe a ukehu a kredi abu lia thochele givi 2000 theriginu sedelidi 2006 gacho tichie tenye chomoza zago abunu lia tho chevorlie ke penyefe pejemu ukehu pejie ari ke huira ke bathemie bozo ke huira nul hu ke share themie bozo mu unhichununu Union Baptist Church hapie ukehubo tsashir there is oshiri azogaza anhichugi kehukinu wophizogaza tsayamo Sunday school nuri wopetaphi salanu Sunday school no share gaza zoshiri a memory rakragaza tsaphi hakrobo rakrabaya there regular mo gaza gizedi a hakakari rakrapi gazasu chaliamo deri thie mapuo pusakanoli ro che hichu balyo gazago Sunday school no balyo gazago nyeko roko thor nyeko ke hui gazago nunu nyeko bodde chashir ke lari unniba a ki hukino vopiamo mu voga zagi leke humodi chazu ta tudaya tiaz ki go tsasega mogi old NST station mogi po kiu tsakor di pomhogo tsumolo sala ki pokheno paro old NST station go pete nguga tsaya hu memory la lasoro hakevi modi lavo zeke shogo rekrala liya Sunday school class ko novomo kehuki novomo idi Union Baptist Church kitiege ha supermarket sa gzala Sunday hero ga zetolimo gadago shogedago alu bengenyogo kelhube zagaza ngupia sogot salie shidi kim hogi palie
Jadi temie old NST bus station ki reto gezogo kel hubia sogo vaga za sogo kratuya. Mu higazogo un hichugiri ketsalupia zeke shodopete segaza unia mu hagurir kravaya. A Christa sigelie tiche nyebodi kretefedi hetefa puo 1991 che a Christa silie a BA tsaba a Kresa parje mu hautiu no uke hunu Kresargo camp puno October gi che hamesegido camp puno vodi music petrolie mu hautiu no apepibie Krista tsasalie sashetie 1992 che a zalufelie mu satigi sashezagi a nipu liathonu tiododi full time ministry no apepilie kidi botsa shi ga suri letu yamo pastor tsaga dosa hagi bori umhogi pemari to yamo deri nipu medo vigatala a cheha vor nipu liathotsidi nigom hodzunu thawe a theology prododi apepilie teacher said diebo college pono apply cha ngulimo ivor deri shidi teacher ni bodi creativity het fet henye che a college ngulidi vo a theology ke pursuit selia a krawaya a educational journey review lesson da zashe science period scientist davadi half scientist wa shivadi arts permitsadi arts nu leda de shivadi sashuro a nipu akekesi gadala a theology prododi apepilie satigi akazemi bo agipu gaza ar krasitu ya mupo pu gaza liro no nyadame isi no nyadame theology prodaza nyadame idi agipu apodie papuri kalamo deri apepili gadasa ari nipu die perlie sidi a 2000 che ake perchili tsili mumata nepu ke bagem he uke huwe pocha krasadi abunu le thochelie che a akinumie achibu hinye ke zedi Kedi Town Baptist Church no 2007 January no sededi chekato hinye kazedi liat hotsovorje ti chekere soru chili de kere thenyu chida doje nyepuwe jabye hinye katsa hinye nyonyo mieseba a zogatsa a spiritual journey rofa review liro UBC nunu sede musala thie a hanovorgilie athyo akinu akyu hanovorda gaza suri suri laba a anhichu tenu Kihunu shares omo. Salavor 1991 gi a college nu to de mukatsalu phitu ya deri ukratamie udzeri me kroboe ukiesa chidi ubunu vor krotonori medzilie chidi sedelie mulerza hakekranu ketsalu muze shopitu aza mapetenu over smart sedi situya chizala uke huwe mhakekra nuri thepibie upelegeze mhakekra responsibility gori khapie utsegeze suitsbaya mu hagonunu mhakekra si mozo shiri ke hu jori simo kelhu jori simo izo shiri ugi unumeya khrabio tsidi
abunuri liet hokatsu dojagi lari nipu pejiemu ukrtamie ukranyo udzirimi ko pejiawe tie ukehunu pitsami ke kari bamode hakuri rakraba ugo ke hulari nipu pejiawe deri ugo bamoda zo shiri ugo ke peleu ke yebie ugo tsede mu ke yebie ugo tse jeha mimi ge ze nguba kro ge ze nguba atyo mo hoba ze che kreka sago zo shiri temi kras separli di uni seba a UBC nuba ge zigi le thotse sede ge zigi ugo naya jivan church how tigi hauri sedelie ugo mi kre die ge je bada ge za hauri sisadi ango thorba UBC basement ki nunu sedelie chidi ugo ni sedi ke hubaya temi krapimo deri ugo hagori kro ge za hagori musadi uni seba ami bi puila Union Baptist Church de ministry koriganaise 2000 to 2006 ending idu time de naya jivan church suru korise aji 400 plus member ase tu hunia tu bishi asurit lagi ase bishi khushi pa ase isor ke dhanyabad dia ase Union Baptist Church laga basement te church to fellowship suru koria tu ami yad kore apni han ki bi sob dikhi gene bishi khushi ase isor bara sob ke ashish dibole bi prathana kori ase musakim he ugo naya jivan church bimo kehu kekrari ukehu nunu tse the pargze haguri ngusdi uniba ukehu e kertam kevimie bagazala kerta kevi liethomie kevi pesela gese suringuba Christian ministry rabimo nurabimo deri lugia hagi society petenu zo sheri kerta kevi kepeleu ke yebie ugo ketsala kepenyefe tejia mutie ugo vorgelie kepenyefe kapie utssegadau ugo hago seba moroshowe sega ba rabimodi petupie peshibe ba moroshowe gaza ugo rokrala sake je do topic chayo kapia katsuli ro a message to keep dear to be kept alive pi ukatsu uko khaba gazu rubimo deri pe hiseba morsho gaza pobunu shi pobunu tu bema morsho gaza uko rakrala sakhe salati ka togazu liro ugo kikim hedi delia khapie utsaswagata hau bu tubali doga kikim hedi pobunu hibali doga a message to keep to be kept alive and so the question that we need to ask today is how do we keep this message alive su kesega bagi Paul we tupie ponyo spiritual child zagaza Timothy zagaza podia hau am hodzagi vorlie je do ka tholesha ke prefer krenyo higori ke zedi choir no body chali chase ki yu chase ya ke batave krenyo ringula sedi uni thorba poe ka tholesha Timothy ke niunu persawade pedenu zolel ho there is Timothy ke new 2 Timothy the whole book dia chahiye dia nunu ke zedi ke pushunaba Paul we tupie Timothy tsasa there is po message ro ngo petela ge hauri rekrasa Paul we Timothy lesser how to gesegi ke dia chaba
mu pechamodi poe po series ke seda gedo ugo tedze nungulia pori kraba mechie a asetie de a basol de kidzahanu salanu deli kiviu kim hedada igaza po leba mechie hautiunu ke hu sedeli di krobarje derim hakere ke kraza ke seba Emperor Nero poetsa setsadi kepelemie Christa kepelemie neketegaza petchepenegaza suchaba the Christians were persecuted they were suppressed by Emperor Nero Serbizomo hautigi ketija kepetha heresy mu ketija kepetha mie heretics kori kraphi pargaza sungulia Bishop Mole gazabo poek 2 Timothy how nu poek gazabo liro how to gazagi Paul we he gazabo le Christianity was on the verge of annihilation zadale ki vi tibonu Paul we how to sa mu Paul we sala ponun sedi poet to be Timothy mu Timothy tsedi the preciousness of the gospel daily ke view poma ke reu ke yebe Timothy tsasa mu po Timothy ki pudi chewe message hope now it is your responsibility ugo chapter ke nyenungulia che pelele ke smigi ke ye lasli chi idi ngulie Paul we Timothy reminds aladi ke kroladi pogi pulasdi kikim hedi dile ki view Timothy gi clearly shigaza ke ye care shigaza po reminds alasa kikim hedi po character forms surely shi mi surely shigaza hori muya potsava Louis ginunu ke ye care po jove Eunice hidi ke ye ker gasa sungulia seshe Paul ginu so shiri Timothy gi kepeleu ke ye ker gasa liro hacha ke nie indirect means mu direct gift igazabo le living here indirect means liro kepenya fe temye sedi potsavagi pojo the pokezemie ke krimi ginunuri ke ye kergaza sungulia there is serbimo u ke penyofe ke peleu murofum ha pro kapie poketsa the charisma direct gift from God how ke ye be poketsa suringulia mu ugotie vorgaba pettezo shiri higaza bonunu ugo delike view mu preli diba Ukranyo, Ufutsanyo, Mori, Ukezemie, Ukratamie, Kroboginunu, Keyeker, Ugotolie. Zie ke kriboliro, Ugo Penyo ke sagilie, Yenu, Christa sigilie, Yenu, Ketolese Pusa, Rofu kapie, Seal Sawadagaza, Rofum ha pro kapie, Utsa Sawadagaza su. Ngulia we mu how ngukeli how dieli kivi how ngukeli how ki thede bori po mareshi mu solanu po mareli ro ki kemhidi ugo pekru sabadoga the gospel that is so precious hanum hacha die kezedi mohosna kepeleu sebaligetio dile ki view sebaligetio mohosna ba kerio liro chapter puanu ngulitio peteu mohozalil ho dere die chaye bo sunu mohosna ba kerio liro ugo kikim hedi
daily ke vi hau pershi se bali to ga ke riu li ro daily ke vi hau rgo se bali verse ke re dienu unu to ke ta ke masaro fo ke konunu kini pie pelle se wa ke tau rgo setulie isi rgo English nuli ro guard the truth that has been entrusted to you. Guard the truth. What is the truth? What is the gospel? Dili ke view ki dipoga. Dili ke view sa ke jova ke liye rabimo. The gospel is not only the forgiveness of sin. Negative rabimo. Their gospel rokidi boga. The gospel is eternal life in Christ Jesus. Daily ke view liro positive se. Ke chachie ke ri Christa ginunu ngu ke liye. Uko verse 10 ke renuri sungulito. The greatest message on earth is this. There is life in Christ. There is eternal life in Christ. Kidzano message kajato kemeyeto utolela saje. We are partakers of the divine nature of God. You see, 2 Peter nungu kelie. Uke penyo fejo divine nature nu partakers there. We Christa pele kelie here. Ke jova kelie rabimo. Deri uke penyo fe po kershiu. Po life ukapie utsasawate isi. Uke penyo fe Adamu Eve segeligi. Adam segeligi po tes kershi tes su kapie habie Adam sese. Uko puma waketala uke penyefe kershi tes su ugitu mode. Temi kekra shitozo biologically, physically. Chumo, chupunu, shitozo, haleliba, hachaliba, meleliba, hakekratsaliba. Deri ke penyofe ke hau ke riu ugo gityo mogaza. Mu ugori shi prevorzo. Efesa ko nuringulia, Christa sike mogiwe ugo ke zinuto. Kezinu to gazu rabi modi Bible provoke gazagi diewa upeti gazu boliro you were darkness isi no kezinu to gazu rabi modi no keziu isi kite to read DMSC but now you are light no check keziu de ngivor de check it's ukyumhu Lugia haki pette mohovorsoro. Temia shiba. Deri ke penyofu tesu ke hasu. Ke luka sasu get your mogazala. Kijahau kit had the worry. Ker krabashi. Kemeriazo. Shater Sagabago Haguri Moholasa. Kemeriazo. Temia hidayame. Ke pette novo morivi. Utio donuzo shiri. Ke penyo fsa mozeshe temyam hani seba livi hasi seba livi deri kunyo ke shoto hedaya sugiri shogodaya ge sunguliya kidi bolaga ke penyo f ke hathesu ugi gityo mogazala temye hasi seliade ribazo deri uke lucha purpose meaning in life 하고 우리 뭐디 우차ペ즈와디 띠오게즈 테메이카크라 시즈띠오
hake kraba se there is fulfillment unili mogaza hake kra shidi temye udzkudi hubaya chazu sangu kezivi sebalivi chazu sangu kemeria sebalivi de tennu nu zogaza zibu to gaza bawe mu how dele ki view rokidi bogali ro ke penyafa poker hisu kapie ugo tsubade ni go thole la saje ke penyafa life kabiu tsuza avado bo exercise kreka sami do novo je exercise group tsia ugo bono jono mhimili di lesi ke penyafa temye tsega sigi kim heshi ke penyafa timu ki tsega sigi kim heshi ke meria zo mechezo there Bible no tukasa no eyes have seen no ears have heard u ke penyafa mu po ula ke sebi ke ba sakejem hos segaza am habo lebalivi there is sakejem hos segaza beyond our wildest imagination pokreya ke jagola u ke penyafa ke sebi ba isi the gospel kemeriazo kizu kapie utsali kanza mu how delia how we kapie krotho ke kri poritmo ke hutsa pocha nomu a gaza ke hude musu kapie ngotsu subade. The church is the pillar and foundation of truth. Get told Kirabonumuliada Christa ke hununu. Krotoke kri pori generibamo. Krotoke kri vi pibizab ke kraba. Vi torzaba petese morsho. Deri message ke mege toliro. Christa pokehu sabiba. Ntsabiba. Ugo dele ke vi kazat to muke mege to. Kapie ugo pelle suwade. Musala pomare torgazala Paul we to be a Timothy city. Guard it. Her go sebaliche. Mudia segazoli ro. Ke dimye ki po fege bakem here. Palace po fege bakem hidi feliche. Top security. Z category idon here. Uko VVIP ko nguya u security ke daburi reashi. State, nation, country bo potsu chadashe po security ri ke daburi reashi. Igaza bonuse guard it. Guard it. The truth that has been entrusted to you. Guard it well. Mu kapie mpeleso wagatao. Entrusted. A supu odinu pia apeleso demu. A Paul dear krabaya. Our competence comes from God. Ugo chili ke view sir ke penyo fagi nunu vor. Ugo tie vor ke ba mi puri ni pu dili ki vi how rgo se ba li ke do. Utio le la sada she salil homeche. Utio le pet pido. Deri ke penyo fe u le pe vidi kapi utso wate and trust. Die ke kriko boliro steward of the gospel. Steward sabalichi. Kroboliro ambassador gaza. We are Christ ambassadors. Ugo salissimo. Tuakil humo hosdaje hakakra tatsator. Derika penyafe allepe vidi kapie atsaswade. Muhauliro atie kihunu lietomebo. Sagebala sumo. Kepelem yepete zasawadewe.
这多沃给胡给把别带着些人，那 Krista 面的给里达里罗 ，Gospel 好卡别，pelle 是我的喂，木那 guard 这里去 ，guard it， 给牛里罗，地里给 view 啦，给没接里去 ，suffer for the gospel。Verse chapter Kenya verse say, Jesus Christa chapahi ke vimye pom he ke mejeli. Ishe tatsa ke krira ko wori ke mejeli chi ke zatuba deu go soko presomoda do. Christa sheji tsege ze. Sedi tsege do su lehi chi. Thoda rotemye ke zelyo voda ya. Mahalle ke mesili moda ya. Civilization zo shiri mohovoro civilization ke hubori bhani liye crawl liye r pada mein tha ke zalyo vodaya shidi kenyo ta kar ga zu chadaya r da zache comfort ugo ki ke liye ugo bunu r chdi ke pele chgdola ugo ke liye mo Krista sheji tsegeze ke mejege to ri zeke segeduri dojabalichi expect hardship Jesu zoshiripu niko ashiji tsezeshe niko ke meje to isi vadobo we evangelism hatot ketsunu dili ke view how bieka meja thorwaya mibunu Krista gi vor ligetola u report u zivi ligetola temi hadebo upe pibie Krista tsali di pugetola vadoboro temi niri chadaya Krista gi vor lie problem pe te zda do ba mo da do isi kama da zo shizu mona a Krista silie zao yo sa ani seba de se show a problem kragozim hede u problem krakodado do phi krakodado hakereri vor uzeke segeze krat kotu da zodo sala Krista gi vor lie problem pori ba modado geze shigeze pori pumo mu ugo shidi mi ki ba ze ugo dele ki view kabie mi gi pu ba mo ugo mi bunu rtsali gedola ke thegoli gedola ke thegoli gedola sa themie Kristasi morivi mim hakini mi bathor multi-millionaire billionaire go bathor sakira kasedi utyo ni me dochedi ke thego sali gi themie bathor deri sulanu ugo kemo ugo kie ge zo liro ke tholano we Krista sheji tsagba ha ke thola po sheji tsmorsho rle ge dolamo mani le ge dolarimo un ge dolarimo uzo ke penyo faze to she po tenu ke r khabi utsia desu u gol mo ge za hori lelasa che do tiu no ki jogo no mo hosa she ugo tv gori mo ho mori Christian mi mele ke kram mo hosa she temi bunu temi nitsna ge za iba Paul do she pusa temi poti thalaza temi ren na ge za ke pe tami o to kru ge za si fada do ren na ge zu su pu bi u zi do unitsna ge za su u zi do ishi a to leba che do temi kar kar yu go Krista gi vorlie ni le to ige zo pu health wealth gospel prosperity gospel ige zo puri ti che ho vo ge da gi azemi bo baya poro aretsudi no che dori ne ke no do ba zo ma a prosperity gospel lu pele da zo ishi asus uko am hanni li gola Krista ke pele tsaba mole u gol rosumo Krista puze ugo posheji tsazeshe ke meji ga zeri zeke sedo mo bible hidi hinya kertsadi bible go shidi kazasa
Hinye Kertsaba, Shiro Kenyo Sapori, all with us a Suzo. Derry, how Unisele gets a Suri Puba, Chidi, Hinye Kaze, Chidi Kertsavaya. Gaza, Fugaz Hanu Gaza, Akato Gaza Boliro. No a Christa Shejitsadi, Hani Limoda Liro, no a Christa Shejitsazodome, Mopo Meliawada. No Christa Shejitsadi, Shorholi Moda the She, she's already Poshejito Sadomomoga. Ah, Pele, Christa Utsakasorhosa Yagata. They poti petenu Utsakasorhi Samodaya. Kepenyofu Kelekri, Ukelem Hose, Pomhar Herja. Akepanyafem Hargo, Sitsomo. Deri Puko, she's already Poshejitsa Momoga. Sir Holy Modazo Shiri, Nili Modazo Shiri, Christa Shejitsa Momoga. Shibazagi Avodi, Daniel Kazego, Rokraya, Babylon Novo Gazagi, Shadrach, Meshach, Abednego, Nebuchadnezzar, Nuketu Arushoje. Deuga Pugaza, Kemosenio Kalubia Minu Casawato, Deuga Pugaza, Kedu, Kepenyofa, Higo Kepenyofa, Higo Kalashiri, Mozoshiri, Higo Nuketu, Nersholi Ganzale, Kazasu Pusha, Shadrach, Meshach, Abednego, Comhidi, Hugo Su Pusalivi Momoga, Ketolanu, Maki Hubozeka Surgery, Tado. I will suffer. There's a Mupol where. Verse chapter 2 hanu kepelemi keluha hakroboze kemedzasa keriuli ro chepahimie soldier kelhuze kemedzasa army no legaza no $1 reyamo leyamo deri kemi cheze kesege $1 leya no army no vodi 5-star hotel no body rutsa di papete really gedo sumer di voyamo de terreno vodo kira bozudo sisimo igaza zekeseya tizi zemo gaza shigze zekesedo constant vigil poti peten utter saba morsho gaza igaza zekesedo chepahi kachmie rumo Retor. Deri poja kraba gaza hori lelasa. Chedogi Israel Palestine go te hertsa sevazala dun hegi go serial bo mohova Netflix nunu fauda idi Israel Palestine go. Unya thor poti pe tenu te hertsa vaza sala atao keseba di lewa. Aya. Te hergat semie. Chepahi gat semie. Ukeluki te buri reba shigaza. Poti petenu shibaya. Te herkatsami. Mu Bible nuri pusa. Ugo refer herbo nu bagaza. Te roke show ungumozo shiri kim hero upek kawadoshi idi. Poti petenu uze ke perheba gaza hori lela sachi. Rutsa dinu ugo ke pelemie solikenza. Kenyuli ro rzamiebo an athlete. Athlete Korigo Kim Hiashi Shiva. Strenuous discipline. Discipline Stamoshogaza. Tiedza Kresagi Rzamietsa Ivor. Idi Rezusea. State Kekrigo Nerivodo Rzado Ituya. Nagaland team Donize Dichidi Reve. Discipline Kekri Gazagize. Visa then here. Simo, de tiedzim hedashe, unitor, utuomedozo, discipline porituamo. Salano ugo cheri, rezanozo cheri, national level nuri kogedo, poti bazalo nyegazasuleya. Atiedza tichie serrer, kejevogedagi rezatuya, muchied mohovazo cheri, hakekari redipida mogaza, musu shibaza she ugo, cheri poti balwaha shiba. Rezemie ke vi mie po tsegedue, ke vi tonu kogele. Reze discipline no su le su kriemor shogeze. Focus,
discipline. 이거자 디보 처머쇼. 르모. Discipline ha rese. Mienguga motinu. Uka jamorsho. Ha puri undi moto. Ugo rezamu mohosa chevo. Rezadi ke vi mi gold medal gonguli di so mohodi uni saba shibazo. There shimo. Background nuki di botsaba shi ugo so kongu tsoba amo. Atie kor diputa dikupu mi zo shiri. Bava do potivo dipusu don he. Jiwa do rume kronye jiwa do deri. Di soza dubado. Uke leo so rliba yamo. Po discipline bo niya. Rume krodi tsalikanjo. An athlete. Seuli ro. Lechimi po. Hard-working farmer. Po tiunum hatsamorsho. Ti zo shiri, ti sozo shiri, ti lezo shiri, ti mekuzo shiri. Po em hatsazye morsho. Po tiki pruso moda she reliel ho. Farming no am habo mohoba ze shortcut pori bamo. Shortcut bamo. Ugom hake krau ke lunu shortcut se di haniri liya. Farming no shortcut bamo. Po tiu no pruso moda liso moda she ncho kete hermer baze. Po tiu no tsumorsho. Metsuva di kanza. Mo dile ke view. Ugo e pobu no pe kruseba gedo, rgo seba gedo, pobu shiba li gedo e ke meje mo lienzo we. Seuli ro. Dile ke view no to jezole. Continue in the gospel. Chapter 7 verse kere semu kere die. Agi haringulido. Deri kerjime ko mu mieseya ke jago utyo useya. Mu ke krimieri seya soko shomie tato. Deri nozo we ke topie mpetasha wa katatui pelet zavat hazolie. Pelet zavat hazolie. Hazolie. Continue in the gospel. Mu Paul wa no tukasa ke tijime vordo. Ke tijike pethavordo. Surbimo pressure to conform to the values of the world. Kidzu jor liu zedi. Ke petsugaza. Ke perhegaza. Vordo. Hago vordo. Ke tijike pethari vordo. Ugo Nagaland nuzo shiri doni vorpia. Tiedza Paul tiu ni vor. Chiri vorzodo. Ke tijike petha poris pertsayamo. Ke husedet segeliginunu et texo sedede. Muchiri et texabazo. Uti tsotsamorsho, utter tsamorsho. Guard against false teachings. Lutia hate uhebie vawahe. Pressure to conform to the values of the world. Kidzu jorlim hedagedo. Romiko kerekenye pomu kenye hau anisea. A Christa silie terigi camp nuvodi Romans 12:1 and 2 hau pemolia de anitor mu hau achata botsaya. Verse 2 nu. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of the mind. You see. Do not conform to the pattern of this world. Retor. Kizu jorliu nu hedagedo. Musu heda moligedo la. Pocha ke mieto kidibugaliro. Ke tole shuno tulichi. Chapter 7 verse kere sorumu kere tenye anotugasa. All scripture is breathed, inspired. Ke penyofugi, ke tole shuwe, ke penyofugi nunu hapar gaza. Pocha ke penyofu tesu musa. Ke penyofu tesu. Ugo dilikivi ke tole shu jenuba gaza. Ki tedewuri meye shi gaza ugo lese yamomuga. Ke penyofu die. Mu atyo muhobaza. Je pizza pimolo. Der pizza pardaje. Hakekra zeke sewade. Hakekra zeke semolo. Dem hakekra zeke sewade. Mu atyo muhobaza. Uke lulu mie. U family balie. Ke hubo selie. Ke hubo moho. Hakekra society moho. Kizu moho. Temye jorli mohoba.
Catholic Cathozo. Temie pom hasi setim haka karherje. Muche kidzo mohovozaje kidzo nyavodaje. Nyavodaje kidzo. A uo ke degedo la su pubamo. De kidzo nyajezo. Kidzo nyajezo mo nyajezo kidzo. So la Catholic no puzo. Ke penyo fasiga mo gwe uchapedzo wadaga zageme. Lost. Igaza supu. Mu Catholic we hawe tugasa. Ke penyo fe kinu ha prapar gaza. Profitable for teaching. Ke pethalanu. Tahitar hogazalanu. And for training in all righteousness. Isi. Ke penyo fe dia hau viso. Mu ugo tie. Ke penyo fe dili kivya ho sebali getue. Tazolie. Lu hau vordo. Usegaza. Ushike nyewali kivi vordo. De tazolie. Nipu diogi. Tazolie. Vi. Mu vitigaza. Mu verse kare tatanu. So that the man of God will be fully prepared for every good work. Isi. Ani thor how. Timothy Kenya se kere tenya kere tata gari promotion samosho. So that the man of God, okay, penya fatem you, no mu adamosa, will be fully prepared. Hakevi ketsagedo. Isi. Hakevi ketsagedo. Oh, verse kere tenya da kere tata modi. Sidi okay penya fa temye chakata ke hupo chepe vipi. Hato ke vi keko chelia. English, fully prepared for every good work. Ke penyefe dievi, not hazolia. Mu potelao. Proclaim the gospel. Dili kiviu pujetolie. Isi. Verse pomu kenye, chapter die. I charge you. Adie misi sezo bo kabian tsasaje. Kabian tsasawe. I charge you. Government liet hotse gaza gejami wadache order khasade che khasade. Order bokem hidi khapye. I charge you. Thevor gaba pete. UBC Golden Jubilee no vor gaba pete. Kepenya fedie haidu kupuya. I charge you. Preach the word. Diu puje zolie. In season and out of season. Pocha poti petenu chiba. Ready ba mo shogaza. Pitor leso nirmulia. Be prepared to give an answer for the hope that you have. Prepare balichi. Prepare balichi. Po season ba mo. Nipu die kazagaza. Nipu die kazagaza microborbi. Petop pekribe ba mo. Ungo pete so shiri. Mo how liro po chao liro hizubo no leli vin here. Be on duty all the time. Poti pete nu duty nu thalichi. Higaza. Mo how liro preach in season and out of season zu ro rude morit ke hura bo vozo shiri aji de pugaza insensitive gada su puba mo. Microbo liro delikevi kazagaza unum hatoria. Ke hura bor music stel yo shi gaza miri temye. Nia mo shizeri semosho. Dero go pete shirizomo. De hanu puge ba liro potingu geligigo. When the opportunity is presented to you, potingu geligigo. Puliche. Ready baliche. Metsda heche. Poti petenu uke sebaliche. Utti tsotsabaliche gaza haungulia. Mu hago Paul we Timothy tarhosidi higaza bo pusa. Higaza nunu ugo kepenyofa dilike view. Bu sebalido. Shibalido. Telanu. Gerio liro kim hidi ugo kepenyofa diu. Kabalida bobu tubalida. Guard the truth. Ketho rgo sebali. Can you suffer for the gospel?
Dili ki view la ke mejeli. Seuli ro continue in the gospel. Dili ki view nu doje zolie. Luti hatie vada he. Diu mu pothelauli ro proclaim the gospel. Dili ki view puje zolie in season and out of season. Nipu bu jab ye pette tsaselie. Mu nipu pe jewa ya UBC lano. Tichi hepengu vorgelie. Poti petenu dile ki view petagaze. Haupie propriety poliet ho keriet ho chadi savorgelie la ke penya fe peje ya. Muchie vorgezo go hago sedi dile ki vi khabi o pelle se wageta hau. Ukwe pet zwa modi pet tu ye volume morshowe. Nipu bu jabye nyoko petetseje. Amen. Poze ke li che. Po ke reaper de se yazo po die renali che. Sako die ke vizo die saki ke jaza. Temi pete po die zele po ne ke lali to. Pugo telano ke zedi sali kud die. Hau ke lidi po telago sovada do. Nguli ro pete ke se tali do bon. Novore uko ketse ke tisipe ke pinifot ke litsuwe uko pette ke se ke chulidi abu ke chabu chledo risi to kaza ke chachi mu ke chachi ke ko ke pinifo hego zevordi hego bu tichi hepenguni golden jubilee ho cholidi Union Baptist Church Kohima Golden Jubilee Honunu Kehu Kiriu Bevolia. Hego $1 di Sekele Pete Ketesipian Siawe Hego Granio Hego Jeripe Hego Nino Kopo No
ke me sarf no ugo hasidi ugo bu ncha thauze di ke hu ha sedeli ugo ke tu ke tu mata hu de deri che do Beje torwe yego ke petao dike zeleng mu atiningula udibu ke tu ke badi vordi heko se ke ni Jubilee ho ha ke hu ke bago heko sidi nthese ka krale roba ugo kim hedi vorsi ke cha uni gindu heko bu pale ka sa uka salawi shiro heko Hijino ko hego nino ko hego kresar shiro bette ko shirilerdi nke che chali cheke sego cheke sego no liliji we buse di bazase di keli ke sego khuke sego hago bette nzayela chesewi no hago magindu cheke semu kerna bette no tejabu Bettegi forkeli siji Serbi monipu heko haidi tsel savoketo jedo heko dekepu nkitu piloti kindu heko bu ketipo kapibadi pie heko siu workasa pu tsmor sosi ketsoko heko kepuse hoke pule kepu chole ke mopato te nipu no heko crossedi heko bu ndiezeno tsokoche Pekuse, hego sefor gazu, pu chalakeli chasache. Hego chido, hatebo leri ke hukeli honu. Homie, che pu vordi hego ze ke hutsole mode, deri ud baut chanu. Online nu hego ze ke hubato, no jabe sakori chasache, bu hego lerkeli pe teburi tajanguji. Hapete mori, hego danu. Yepo no to di vort hiti soza ho chole mokata hego zeka khokata chepo no hego zeka khokata hego soko sei rakraba chedo nropfo no hego bu pette ke zedi za chemu ntesi ba ga che pelewi hego ke ho ho chili di pa di soza ho pe vovo ke te pete hego bu za yin no pe vole jezeri sodu sahi kore hego ke hu lo ke te pete no hego bu ke che ke te se di la hego ni li ji che ke zo hego la che ke li ko no hego la che ke so ko se di Teche tiruben zimu hego kalagali ni puji suzano pe te kola taja chasewe amen